Assalamu alaikum kanalımızın görüşleri. Şlaka bloklarda kurganızdan anlayan çıkarız. Bugün videomuz şlaka blok turalı bulatının. Rekord dostlar hazır. Bu şlaka bloklar turalı toluq olarak malumat beruge hareket etemem. Birinci sizlerge videonun basında adresi tüsündürüp ötemem. Bu Nöks kalası, Şimbay avtovokzalı, Berjanı Metan. Avtovokzalın Berjanı Metan. Körgün basan beyağımın kalçaboy. İkinci kalçaboy. Olay qara Şimbayğa ketetin yol avtovokzal. Sol yerde mine şlaka blok deb yazıp qoyibdi. Ekranı telefon nömerlerini yazıp qoyaman. Hazır bu yerde işlevçi Muhammed bilen birge sohbet alıp baramız. Dostlar, aslında Muhammed az bir yerde sohbet alıp baramız. Assalamu alaikum. Harmanlar. Jumıs bastap atqan ekensiz, birinchi navbatda oң болсын айтамыз. Амин, амин. Шаршаман, харман. Бар болсын. Оң болсын. Жаңа тазадан аппаратлар әкеп атып деп атыр. Енді солар туралы өзіңіз сан бір айтып берсеңіз, бұны шығару қандай болып отырды? Қашан басладыңыз? Бақалар қандай? Аз бұл жерде уже бір талай шлакалап шығарып тастаған екенсіз. Қандай түрлері бар? Енді бұны деп берсеңіз. Ассаламу алейкум. Енді бұның үш түрлі бұдан шлака блок шығады. Аха. Мынау үш тесіктілісі бар, сосын мынау үш тесіктілі. Аха. Кейін мынаның екінші бір түрі бар, оны еле пайдалануға іске қосқан жоқ. Енді қосар. Енді қосар. Жақында басталғансың. Ой, жақында басталды. Үлгере алмай отырсың. Бір айға шам боласыз уақыт болды әзір. Аха. Бұл соны Қытайдан келген станок негізі. Жаңа көріп отырған бәрі автоматически істейді екен. Автомат. Бұл енді күніге қаншадай шлакоблок шығара алады? Енді күніге 1200 1,5 мыңға дейін шығара алады. 1,5 мыңға дейін шығара алады, иә. Арқайын шығарасың 1,5 мыңға дейін. 380 де істейді. 380 болды. Стандарттан өткен. Стандарттан өтті ол бәрі. Бұның мысалы үшін бір шлакоблок қаншадан бағасы әзір күнде? Қазір бұның бағасы 3600 деп отырмыз. 3600-ден. Ауа. 3600-ден. Оған гарантия. Гарантия, ауа. Аха. Неше кіладан шығады ауырлығы? 16 кіла шығады. 16 кіла шығады. Тәрізді өлшетіппін. Аха. 16 кіла шығып тұрыпты. 16 кіла. Енді жаңа басқа түрлері бар деп отырсыз ғой. Олардан бір көрсетіп жіберсеңіз. Қазір көреміз, іште басқасы бар. Бұның қалбы мынауда. Мына қалып, бұны ел іске қосылады. Өткенде бірінші келген кезде проба қосып көрдік бұны. Сосын енді халыққа мына анау көп өтіп тұрды, соны шығарып жатырмыз да. Жаңағы үш тесік дегеніз ғой, иә? Мына. Бірақ ананың бағасы сәл қымбатлау болады, 3800-ден да бұл. Ананың бағасы. Төрт тесік 3800-ден бола ма? 3800-ден болады да. Бұны елі шығармадық. Бұл пробаға тек пробаға шығарып көрдік та. Бұған растворда көплеу кетеді да, цемент көп кетеді бұған. Мынаған қарағанда. Соның үшін бағасы. Сосын бағасы қымбатлау болады. Сосын мына жақта тумбы бар. Тумбыларымыз бар. Мына құйып қойғандар екен. Бұл тумбылар. Бұлар қандай болып? Жинала ма? Бұл қандай болып? Сізді мінгестіреміз бе? Ортасына жиналғанда міне мына жерді көрсетіп қойыппыз. Қалесе 2 метрден қояды арасына заборға да бұл. 2 метр. Клиенттің қалеуіне байланысты. Клиенттің қалеуіне байланысты. Негізі қойылу шарт бұл зат. Аха. Заборға. Енді ұзын забор болған соң ол сулап кетуі мүмкін. Ұзын забор болған сондай. Мына төбесінде кіршік бар екен. Кіршік, бұл кіршікті кеше Анжаннан алдырдық бұны. Бұның елі сенасын шығарғанымыз жоқ. Пробаға құйып неге рекламаға қойып жатырмыз да енді. Бұны заказбенен шығарып бере береміз. Так, мына тумбалардың бағасы қандай? Тумбының бағасы 6000 сомнан штугы. 6000 сомнан. 6000 сомнан болады бұл. Бұны текарынан заборларға өреміз ғой, иә? Тек заборға өрсең болады ғой. Заборға көп алып тұрды ғой қазір.
қалдысың. Дастапқы мәселесі қалай болады? Енді дастапқы Нөкіс қаласының ішінде дастапқы бар. Районларға бірақ дастапқы жоқ та. Районларға келістірсе апарбам берудің ләжі бар ғой, а? Е, машинамыз бар, машиналар бар. Машин бар, енді келісіп ен. Келісімге байланысты. Келісімге байланысты болады да ожа. Мұны сементпен өреміз ғой, а? Негізі сементпен өріледі ғой. Ой, басқа сементпен өресің. Ауыл шараятында алай менен неменен өрсе болама деген ғой. Енді мен өзім бұны өрмедім. Ауыл шараятында енді семет қымбат болғанша айтқан менен. Алай мен өрсе де болатын шығар. Енді алғаным өзі біледі. Алғаным өзі біледі ол жағына ғой. Енді осы жаңа айтқан іскен-ескен Қытайдан келді дейді ғой. Күніге 1,500-1,200-дей шлакоблок істеп шығарады екен бұл. Бәрі автоматтастырылған дейді. Бұлам бір адамның несін жеңілдетеді иә? Ауада. Қол күшін жеңілдетеді. Қол күшін жеңілдетеді. Енді бұның түрлерін көрдім мен. Қолменен істеп жатқан жерлерін көрдім. Мәнзілді видеоның басында түсіндірдім достар. Кімге шлакоблок керек болса, жаңағыдай тумбалары бар. 3 тесікті, 4 тесікті деп атырды. Еткеріп беру Нөкіс қаласының ішінде басқа райондардан заказ етпекші болсаңыз, бұл жағын келесіз. Енді машинамыз бар деп асты. Байқаларға да келістіріп жеткеріп береді. Көплеп алсаңыз сәл келістірін кіріп беретін шығарсыз. Ауа, ауа. Арзанлы келісіп береді ғой, көплеп алса. Экранға телефон нөмірлерін жазып қоямын. Жақында жұмыс басталған екен. Оның болсын айтып қоямыз. Сау болыңыз, шаршама. Достарға табыс болсын. Өздеріңізге жұмыстарыңызға табыс болсын. Сау болыңыз.